Hola, hoy vamos a hacer un circuito con 3 dianas en un puesto, otro puesto grande, uno pequeño y uno grande. Distancia corta, distancia larga y distancia media y larga. Tiros para arriba, 2 tiros para arriba, 2 tiros para abajo y un tiro y 3 tiros horizontales. He puesto una diana más, la comadrejilla, y bueno, vamos a empezar. Una pata fatal. Y bueno, comadreja bien. Va, mal tiro. ¿Y la otra flecha dónde ha ido?
La verdad es que este apenas se ve y bueno, para no tener los tiros controlados, ni tan mal.